Tahaks kutsuda siia mõningad inimesed arutama tegelikult Eesti elu üle läbi panganduse kõverpeegli. Kõigepealt Raivo Vare, kes on Pangaliidu juht olnud ammu, päris alguses, esimene Pangaliidu juht. Võtan siit järjest, kes istub. Riho Unt, kes on ka olnud Pangaliidu juht hiljem veidi. Erki Raasuke, kes on olnud Pangaliidu juht veidi varem. Ja Andreas Laane, kes on olnud Pangaliidu juht ka seal kunagi. Palun härrad siia. No nii. Natukene tõsisemal lainel. Raivo, kui sina olid Pangaliidu juht, siis ma nüüd rohkem seda sõna ei kasuta, eks. Aga siis oli Eestis, mul on muuseas targas paberis on kirjas kollasega X panka. Et ma arvan, et see X oli umbes 42 või 43. 41 oli tegelikult töötavaid panku, aga 28 oli need, kellega me rääkisime. Ja ütleme niiviisi, et loogiline küsimus oleks ju see, et mis sa siis, mis su põhilised ülesanded olid ja nii edasi. Aga ma küsin hoopis teistmoodi, et Raivo, kui sina täna oleks pangajuht või Pangaliidu juht, mis sa teistmoodi teeks? Ma ei ole kindel, et teistmoodi teeks. Teatud jooned on ju sarnas, nii nagu see logogi siin selja taga on ikka põhiliselt seesama. Meil oli muuseas arutelu, et võiks ära muuta juubeli puhul siin. Ja nagu panganduses ikka on läbi selle kõverpeegli või suure magnifieri näha midagi, mida päriselus tihti peale ei panda tähele. Selle sama logoga seosest on lihtsalt paralleeli, et see logo ei ole juhuslikult selline, nimelt heraldiliselt soovitati mitte tekitada logot organisatsioonile, finantsmaailmas tegutsevale organisatsioonile, mille peal on midagi, mis on kukkuva või veereva asendi meenutus. Kui keegi mäletab, siis Tartu Pangal oli üks selline, kui keegi teab, siis Deutsche Pangal on üks selline, aga meie siis tegime midagi püramiiditaolist ja ülespoole soliidsel alusel põhinevat, ülespoole pürgivat ja veel kuldne ka. Ja eks see tegelikult ongi Eesti panganduse selline kvintessentsmoneti tema geneesi või ajaloo mõttes. Ja kas oleks võinud midagi teha teisiti? No takkajärgi tarkus on täppisteadus, kindlasti on detailides midagi. Mida Pangaliit andis ja mis oli tegelikult see, mis on kõige tähtsam minu jaoks, oli see, et suudeti nagu ühe tööstusaru, ma rõhutan seda sõna, konkurendid ühe laua taha tuua, mitte kõik ei saanud muuseas sellest kohe aru, osadel oli eriarvamusi, aga tasapisi ja ajapikku tegelikult tekkis ühine arusaam, kuidas asja paremini edasi viia, nii et kõigi huvides oleks nii sektori seisukohas kui kliendi seisukohas. Ja sellel teel on oldud suhteliselt edukad, ma arvan. Nii et ma ei tahaks öelda, et midagi on valesti, mõni asi teisiti, mis siis üldiselt on hästi läinud. Siin jutuajamistel kuskil foajeest korraks juba lipsas mul see läbi, et kellegiga, et ega neid lapsukesi väga palju ei ole tegelikult jäänud 25 aasta taguseid, kes oleks peaaegu sarnase mudeli alusel edasi toimivad oma nime all peale kauba, eks ole. Valdavalt on toimunud transformatsioon, Eesti areng on olnud kiire, on muutuv maailm olnud ja kõik on muutunud ja vaadake, kui palju on muutunud selles samas panganduses. Aga nüüd mingisugust konstruktiivsed alused, mitte ainult logo on siiski säilunud. Järelikult oli see õnnestunud projekt. Kuna sa siin niimoodi ilusti juba alustasid ja sisse vedasid meie diskussiooni, siis asi, millele ma enne viitasin võib-olla seal foajees, on Eesti geograafiline asukoht, asume ju ida-lääne vahel ja mingit pidi on hästi loogiline, et me võiks viia ellu ärisuhteid Venemaaga, arendada kaubandust, sa oled ise transiidis olnud, teinud teisest küljest jällegi, eriti viimaste aastate uus reaalsus on see, et on tulnud päris palju sanktsioone, peame jälgima, tunnema klienti põhimõtted, mis tõesti ongi umbes sellised, nagu seal kirjas on kohati. Ankeetides ma mõtlen, mitte sisuliselt. Kõik on peaaegu pepid. Kõik on pepid ja seal on veel see aspekt, eks, et kui sa inimese käest küsid,
siis need, kes päriselt on pepid, need nagu igaks juhuks seda kirja ei pane ja need, kes tahaks olla, need panevad kindlasti kirja, et ma olen ka. Et me oleme tegelikult kogu majandust, kui sa vaatad, eksport Venemaal on 2% kogu ekspordist. Import ma ei oska öelda, aga ega ta nüüd oluliselt suurem ei ole. Et mingit pidi võib öelda, et mingit osa majanduse potentsiaalist me ei kasuta, samal ajal on riskid seal väga suured, et kas ütleme pangandus siin peaks olema pigem riske maandav või riske võttev, et kas siin on võimalus või on see oht, kuidas sina seda näed? No mina tahaks kiita pangandust, sellepärast et olgem ausad, kogu see Eesti transiidi kunagine edulugu on ju tegelikult põhinenud suuresti Eestis toimivates inimeste ettevõtlikkusel ja muuseas Eesti pankade toel. Sellepärast, et vaadakem see infrastruktuur, mis on välja ehitatud, venelased väga tihti armastavad rääkida, et see kõik on nõukogude ajal ja nüüd umbes niimoodi, et kuritarvitavad baltlased. Kaugel sellest, nõukogude ajast ei ole meil peaaegu mitte midagi jäänud, välja arvatud üksikud elemendid, suur osa sellest, mis on täna ja mis on olnud eduloo nii-öelda aluspõhjaks selleks, et see saaks tekkida, on olnud tegelikult meie oma looming. Ja suuri asju ei ole võimalik teha ilma pankadeta, nii et selles mõttes on see olnud pigem edulugu. Nüüd, kui vaadata tulevikku, siis peab ütlema, et majandusliku gravitatsiooni reeglid on täiesti olemas. Ja mingil kujul mingisugune äri Venemaaga oli, on ja jääb. Aga see ärimudel, mis alguses oli ja mida tegelikult pangad alustasid esimesena selle mudeliga mingil määral ka, ütleme niimoodi võitlust, kui nii võib öelda, oli selline metsiku lääne mudel, eks ole, see kuldne aeg, kui Eesti oli suuri metalli eksportööri ja nii edasi. Siis tegelikult see aeg on pöördumatult möödas. Ja nüüd on uued mängureeglid, nad ahistavad natukene, aga suurem osa sellest kukkumisest, mis on selle majandusliku gravitatsiooni keskuse muutusega koos kaasnenud, ehk siis Venemaa osakaalu vähenemine on tegelikult toimunud mitte meist sõltuvatel asjalt. Ja ma olen tegelikult osalenud ühes Läti Välispoliitika Instituudi uurimisprojektis, mis kunagi uuris seda 92 kuni 2011, mis on toimunud Balti riikide, aga meil siis antud juhul minu puhul Eesti-Vene majandussuhetes ja toimus dramaatiline muudatus juba 90. lõpuks ära ja teine raund oli välja arvatud transiidi- ja logistikasektoris oli veel 2000. keskpaigaks. Ja sealt edasi on tegelikult lihtsalt järellahingud. Nii et me oleme selles mõttes, meil on natuke potentsiaali kasvada, kui poliitika ei segaks, aga meil ei ole enam võimalik hüpata tagasi seal, kus me olime. Nii nagu paljud teised asjad elus on muutunud. Täpselt nii nagu pangandus endas on väga paljud asjad muutunud, tagasi hüpata ei ole võimalik. Küll aga panganduses on hüpatud mitmest asjast üle, nagu me teame. Jah, võib tõesti ainult nõustuda, et kui metsiku kapitalismi ajad olid metsiku lääne ja kauboi, nendest terminites väga orienteeru, siis Pangaliidu 25. sünnipäevaks on Eesti pangandus jõudnud sinna, kus ilmselt ka sellised nõukogude äritavad, nagu üldiselt enam ei ole salongi kõlbulikud. Ja see ongi võib-olla kaasa toonud mingit pidi aeg-ajalt turu mitte just nii kiire kasvamise, aga samal ajal kindlasti palju teistsugusematel alustel. Ja nüüd ma vaikselt pööraks Erki poole ja me mäletad, kui kui me kohvi jõime, siis nimetasid sellise metafoori, et kas on lippude langetamise või lippude heiskamise aeg. Ja see oli küll mõned aastad tagasi, aga sa ütlesid, et pangandus ja just LHV oli kiiresti kasvamas, et on palju lippe langetatud, aga sa tunned, et tegelikult võiks ka mõne üles tõmmata. Ja nüüd, ma ei mäleta, kas sa seda metafoori ise mäletad, aga tõepoolest, et see aasta, nagu ma ka ennem nimetasin, on põhimõtteliselt tõmmatud üles 2 uut lippu, Luminor Pank ja Coop Pank, ja tundub, et nagu tegevust on küll ja küll. Ja tegelikult ma tahtsingi küsida, et nüüd olles olnud nii Hansapangas, Swedis, Rootsis, LHV, vahepeal riigisektoris, et mis tunne on tagasi olla nüüd niimoodi rooli taga? No see viimased 5 kuud, et ma arvan, et kõige õigem on seda kirjeldada ujumusliigutust tegemisena tühjas basseinis. Et see on see, mis me tõsise näoga läheme iga hommiku kontorisse ja siis mida me teeme, et me valmistame ette midagi, mis veel sündinud ei ole. Loodetavasti sünnib oktoobrikuus.
see viide muidugi jah, et maailm on hästi palju vahepeal nagu muutunud, et oleks keegi mõnda aega tagasi öelnud, et sa teed plaani, eks ole, kellegiga leivad ühte kappi panna või midagi ühendada ja siis selle välja teavitamisest, et see 1 aastaga seda nagu tehtud, et niisugused on nagu need protsessid, et siis oleks pidanud seda halvaks naljaks. Aga nii ta täna on, et see jah, meie see sama tööstusharu, et on väga-väga palju muutunud. Nüüd tegelikkuses ju ühelt poolt ma olen suga hästi nõus selle koha pealt, et ma ei tea, kas see on nagu lippude tõstmise aeg, võib-olla nii päris ei ütleks niimoodi, et aga ja meil on midagi käimas siin praegalt, et mida me päris tükk aega ei ole näinud ja ma millest arvan ka seda, et see just ongi praegalt see niisugune aktiivne muutuse aeg, millest mine tea, aga et võib-olla järgmine aeg jälle ei ole nii nagu aktiivne. Et iseenesest ju nagu uusi tulijaid väga või ei ole, aga see viimane finantskriis ja oma järelmõjutustega üht-teist on ta teinud. Ta on ühe niisugused nagu poolkõvad, ütleme siis nii, nagu ärimudelid, nad on teinud veel raskemaks, need on siis kas kokku pakkinud või läinud. Ta on toonud tagasi pragmatismi, üle riigipiiri enam nagu raha ei külvata, asi on läinud keerulisemaks, kapital on läinud keerulisemaks, jälle raha tegemine on läinud jälle moodi ja sellel on, ma arvan, et sellel on väga tervendavad mõjud, et mõnes mõttes me võime öelda ühelt poolt, et see konsolideerumine ja võib-olla ta on niisugust jah, et ongi võib-olla õige öelda, et võib-olla see konkurents isegi mõnes mõttes tegijate arvu poolest just kui nagu väheneb, aga ma jälle arvan seda, et see turgu muutub ja need tegijad muutuvad tegelikult veel niisuguseks nagu tugevamaks ja nutikamaks, et me jah, võiksime ja küllap me ongi, et konkureerida rohkem ikkagi see, et missugune on järgmine hea toode, et mis see siin on see vau-klient, mis standile teeb, mitte nagu järgmine nagu 5 pipsi, eks ole, nagu marginaalis. Ma arvan, et me oleme hästi selles suhtes teel. Ja see ongi üks põhjus, et miks ma ise teen neid sealses basseinis neid liigutusi niimoodi, et ma arvan, et see on relevantne ja see on põnev, seda ei ole tükk aega toimunud ja siin on nagu rabistamist järgmiseks 5-7 aastaks. Sul saan sust õigesti aru, praegu jäin kuulama, et tegelikult mis sa ütlesid on see, et kui isegi pankade arv enam-vähem jääb samaks või ei muutu, siis kui ennem olid kõikidel väga sarnased ärimudelid, siis nüüd viimasel ajal on konkurents läinud just tihedamaks sellepärast, et on sama pankade arvu juures palju erinevaid ärimudeleid, et tuletan meelde tegelikult ju Inpanga sünnipäev on siin aasta või 2 tagasi, annab mulle vastu pead, et ma ei tea seda täpselt, aga tegelikult ka täiesti uus ärimudel või mitte uus ärimudel, aga selles mõttes selgelt suunatud ja mingi selge eristuv väärtuspakkumine. Jah, hästi õige. Et kliendipakkumine on olnud üle Balti, on olnud üsna sarnane väga pikka aega ja võib-olla siin uued tuuled võib-olla minu arvates tulidki võib-olla eelkõige LHV-ga, eks ole, kes positsioneeris ennast nagu teistmoodi. Aga see, et kui kliendile tundub, et kõik on nagu hästi sarnane ja kõrvaltvaatajale tundub hästi sarnane, et see, mis jäi nagu võib-olla ülejäänud jälgijatele 2 silma vahel, et aga see, mis aktsionärideni jõudis, ei olnud üldse sarnane. Et 1-2, eks ole, tulid ja korrasid nagu laua puhtaks ja ülejäänud tegid või nühkisid niisama. Ja see aeg pidi otsa lõppema, omamoodi on kummastav, kui kaua see kestis. Et võime osa ikkagi öelda, et üle 10 ja vaatad peaaegu 15 aastat on ju, et sa käitud ikkagi niimoodi, et nüüd me tuleme turule ja nüüd me paneme lipu püsti ja paneme siin jala maha niimoodi ja kuna meil midagi muud tarka teha ei ole, siis alustame selle odava laenuga ja nii ta käis. Jah, aga see aeg on tõesti läbi, et kapital on kallis, eks ole, niisugused need muutused on ja samas on see, et nagu kompliment, eks ole, et Trehole ja sulle ja Priidule ja et see, mis te teete, on väga hästi, et täna tulla ja proovida teha 3. Põhjamaade panka nagu teie viisil siia juurde niimoodi nagu odava koopiana, et see on ju rumal, eks ole. Ja mitte see, et ma arvan, et need ärimudelid oleksid sellepärast erinevad, et kellegi oleks nii palju kohutavalt parem idee, vaid on see, et sinna samasse prakku ei ole enam mõtet nagu pressida.
et tuleb eristuda ja see on osa innovatsioonist, see on nagu mõtlemisest, kõik need asjad, mis tahetakse teistmoodi teha, kõik need ei tööta, aga kindlasti midagi hammustatakse läbi, et see, et LHV raporteerib iga kuu 2500-st 3000-st uuest kliendist 2 kontori pealt niimoodi, see on innovatsioon niimoodi, et kliendid seisavad järjekorras, et saaks kontosi lahti teha. Jaa. Sinu käest peab küsima seda ühte küsimust. Sa läksid erasektorist riigiametisse ja ütleme erasektori kogemusega või enda karismaga, mis ta esimene assignment oli vist Maanteede Amet või midagi sarnast, siis oli sul Estonian Air, oli Eesti Energia, nii palju asju erinevaid ja sa jõudsid seal väga palju toimetada ja askeldada. Ja nüüd erasektorist tagasi, kuigi basseini vast ei lastakse äkki vesiga sisse, aga ütle meile, mis sa õppisid, mis kogemust nagu näiteks peaks me siin, kes me niimoodi erasektoris või pankades niimoodi tööl käime või tööd teeme, päris palju inimesi on siin, ka kolleegid, et mis on nagu see asi, mille peal tegelikult peaks peeglisse vaatama õppima, sest ei ole võimalik, et erasektorist on kõik head asjad ja avalikust kõik mitte, eks. Et kas on... Ma isegi ei oska sellele küsimusele niimoodi vastata, et ma arvan, et see esimene laine oli see just, et ma olin tulnud ka suurest ja kohati ikkagi üsna nagu lohisevast organisatsioonist sellel hetkel ja hästi palju asjad olid sarnased ja see ongi, kus on suur hulk inimesi on kuskil koos, eks ole, see grupidünaamika ju ei ole nagu teab mis erinev. Et see on natuke võib-olla isegi klišeelik jah, et otsida nüüd neid erinevusi, nii et ja kõik oli ju ka hästi juhuslik niimoodi, et jah, see kõlab nagu võib-olla ka isegi läilalt natukene, aga mis mulle nagu sellest külge jäi või et ühelt poolt on see, et tõepoolest, et kuidas asju saab ikkagi nagu kohutavalt halvasti teha, aga teiselt poolt ka seda, et kuidas mingil, mitte naljakal viisil või et just see sama aeg, et see õpetas oma riiki armastama. Et me olime kuidagi, vaata, finantssektor on olnud, ütleme, avalikust sektorist on tegelikult ikkagi suhteliselt nagu kaugel olnud, eks ole, poliitikaväline hästi või neid kokkupuuteid pole olnud. Ja ma arvan, et see aeg mingil põhjusel, et see, et ma hoolin palju rohkem. Et see maailm läks nagu selle võrra suuremaks niimoodi, ja mingi tükk jäi sealt külge niimoodi. Aga ma ei oskagi seda kirjeldada. See on nagu see Prantsuse revolutsiooniga, et meil on veel 200 aastat vaja, et enne kui me hakkame seda hindama, et mul on ka võib-olla 20 aastat vaja, siis ma saan öelda, et kuidas see mõjus. Sa ütlesid väga ilusti, et ei tea, võib-olla see oli korrelatsioon, mitte kausaalsus, aga et saaksid oma riiki rohkem armastama. Et ma arvan, tegelikult seda ütles ka ennem Raivo nimelt, et ju mingit pidi milleks seda panka vaja on. Et kui mul madratsis ei ole nii palju raha, et saaks osta Kalamaja korteri, nagu me kuulsime, et siis peale mõningaid küsimustikke ja preemiapunkte ja asju, siis sul on see korter, laen on ka, aga tegelikult sa saad viia ellu mingid unistused ja asjad, mida nagu muidu ei saa. Et sul tegelikult võimaluste spann läheb laiemaks ja mingit pidi Raivo ütles, et laenurahaga on ehitatud sadamaid ja muid asju, muidugi on. Ma arvan, et 20 aastaga, mis ma arvan, isegi olen näinud, käides siin umbes kõrvalmajas koolis, et viimase 20 aastaga Tallinna siluett, samad majad siin ümberringi on ju tundmatuseni muutunud ja vähestel nendest ei ole panti peal, eks ju. Aga jõuame edasi, ütleme, see ongi mingit pidi nagu asi, mis võib-olla ongi pankade missioon Eestis, et tegelikult aidata ettevõtjate ja inimeste unistusi, mis on loomulikult mõistlikult, kaalukalt läbi analüüsitud, ellu viia. Riho, sinu mandaat on täna Eesti, Läti, Leedu ja äkki siin Poola ka võib-olla ei ole? Poolas on kontor meil olemas, aga meil ei ole Balti division. Ja olles ka ennem olnud SEB juhatuse esimese aastat 7 ja nüüd läinud Balti 3 riigi eest vastutama, et loomulik küsimus on ju, et kuidas Eesti paistab, me oleme ikka tublid
ja kuidas tegelikult, kuidas läheb, ma arvan, et sellest on hästi vähe räägitud, et kui siis peamiselt lehe pealkirja näol, et nüüd on Lätis maksuime, ma olen tõesti, ei ole seda imet isiklikult näinud, aga et äkki kommenteerid just selles võtmes, et kuidas meie lõunanaabritel läheb ja kuidas me seal siis paistame? Tooteteenus, ma saan aru, on küllalt sarnased. No ma arvan, et meil eriti Eesti poolest vaadates tihti meeldib ennast naabritega võrrelda, sellepärast, et tänasel hetkel numbrid on alati meie kasuks, Eesti kasuks. Ja paljustel juhtudel on see, et ega turg stabiliseerus siin väga palju varem ära, et tihti, kui omanike poolt vaadata seda Balti turgu, siis et 2009-2008 aastal ikka kaotati päris palju raha sellel turul. Aga see, ja kui istud nagu Stockholmis, siis see pilt nagu pannakse suhteliselt kokku, et seal ei eristata nii väga, et kus see raha siis parajasti kaduma läks, oli see nüüd nagu Eesti või oli see nagu Leedu või oli see nagu Läti, aga tegelikult on see suhteliselt nagu suures erisuses, et kui Eestis oli see enam-vähem nagu 2 aasta kasum, Leedus oli umbes 7 aasta kasum, siis Lätis kaotati üle 10 aasta kasumi, nii et seetõttu Eestis olles sa ei saagi aru, kui sügav see Balti kriis oli. Ja see oli ka omanike jaoks suhteliselt valus. Et see oli ka näiteks, kui meil oli siin just eile, oli meil kogu nõukogu oli siin ja Wallenberg oli ka siin ja kui sa omad sellist tugevat omanikku, kes on väga pika vaatega, sellepärast tema jaoks ta on 160 aastat olnud, ta kavatseb järgmised 160 aastat edasi olla tema perekonna käes see pank, siis ta ikka see tunnet, et ta jõuab tagasi 8 aastat tagasi olnud sündmuste juurde. Ja siis on siis nagu eesmärk selgitada, et järgmine kord, kuna kriis niikuinii tuleb, aga ta tuleb teistmoodi. Et sa pead suutma seda öelda, et organisatsioonid on selliseks olukorraks valmis. Ja seetõttu on ka üsna keeruline võrrelda tänasel hetkel Lätit, Leedut ja Eestit, sest et kui Leedu majandus ikkagi startis nüüd ära 2015, Läti majandus 2016, Eesti oli 2013 panganduse vaatevinklist, siis on Eestis ka selline sisuliselt nagu 3-aastane edumaa, et kus kõik need samad krediidikahjumid on normaliseeritud, sa tegeled uue äriga, sa vaatad, mis siin turul olukord on. Lätis on siiamaani ikkagi sellisel hetkel alles portfell pöördus, klientide nagu huvi laenude vastu alles nüüd on tagasi tulnud, pangad alles laenavad, vahepeal suutsid lätlased hirmutada siin pankasid võtmed tagasi lahendusega, millega võib teha kiire arvutuse, et Läti selle läbi sisuliselt jättis turule tulemata $500 miljardit, millega ta lükkas järgmiseks aasta võrra nagu edasi sellise taastumiseni, et sellised avantüüre on suhteliselt ootamatu ja ma arvangi, et selle tõttu on ka siin see stabiilsus on Eesti trump olnud, et kui sa seda nagu räägid, kuskil väljaspool Eestimaa, väljaspool Baltikumi, siis Eesti tuntakse stabiilse riigina ja ma arvan, et meie eesmärk oleks ta seda piisava stabiilsena ka hoida. Aga Riho, stabiilsus ju, ütleme niiviisi, et on hea sõna, ta assotsieerub turvalisus ja nii edasi ja usaldus, millest me ennem rääkisime, aga kuidas siis selle innovatsiooniga lood on, et minu arvates sina olid Pangaliidu juht, kui sellisel asjal tähelepanu hakkasin pöörama, hästi palju rääkisin finantskirja oskusest sinu ajal, aga et kas sinu arvates, ütleme eriti just Stockist vaadates, mis tegelikult meeldib see meile või mitte, on ikkagi Rootsi on lähiregiooni startupi maailmas ikkagi suhteliselt edukas tegija, kuigi ilmselt Eesti on veelgi edukam, aga ärme räägi sellest hiljem. Et kuidas Stockist nagu vaadates tundub, et selles mõttes, et kas siinsed pangad pigem võiks mingit pidi tooteteenuseid nagu julgemini välja tuua või mitte või võib-olla mitte ainult pangad. Ei, absoluutselt, ma arvan, et kusjuures Eesti paistab ka väga hästi silma sellega, et seesama pöördus tagasi meie selle nõukogu juurde, siis me suutsime väga hea loo ikkagi rääkida Eestist ja Eesti innovatsioonist ja kuidas ka sinne startupid on ja kuidas me suudame teenuseid digitaliseerida ja tuua uusi asju välja. Samuti teevad seda konkurendid ja mittepangad toovad siin, et Eesti olles pisikene riik, selline 1,3 miljonit elanikku, et see annab talle väga olulise eelise kiiruses. Kui meil on, ja ma ise olen olnud ka osaline sellises initsiatiivis nagu Vaata maailma initsiatiiv, kus me just Alarit nägin siin täna ja meenutasime siin, et e-kool, see ongi see, et sul tuleb pangad, finantsasutused tulevad kokku, ütlevad, et teeks midagi sellist revolutsioonilist turu peale, kas koolitaks ära 100 000 pensionäri, mis on suur hulk digitaalsesse nagu sellisesse kirjaoskusesse või siis tooks e-kooli turule,
et seda Eestis lepid kokku, Eestis on sul 5 osalist, sa lepid kokku. Lähed juba Leetu, sul on neid 15 ja ei lepi enam kokku. Lähed Rootsi, sul on neid juba 50, jälle ei lepi kokku. Et seetõttu selline meie konsideratsioon on meie õnnetus ja meie õnn, aga see annab meile võimaluse teha väga palju asju, mida me oleme saanud teha esimesena. Oluline on see, et sa jää puhkama, sest tänasel hetkel on see, et me oleme startinud väga kiiresti. Aga seal on nagu palju teisi asju, et sa näed, kuidas teised lõpuks, kui raha taha saavad, tulevad väga kiiresti järgi ja lähevad nagu edasi. Et siin puhkehetke küll väga ei ole, aga startup-induses ja ma arvan, et ka innovatsioonis oleme ikkagi julgelt esirinnas ja seda nähakse ka mujal. Et küll me oleme siin väga uhked täna, et Swedbankaga tõime siin välja selle Smart ID, uue isikutuvastuse lahenduse, aga lähed Rootsi, no Rootsis on selline Bank ID juba tegelikult olemas nagu 10 aastat sisuliselt ja nad seda kasutavad laialt ja riik aksepteerib seda ja kõik on korras, nii et siin, et see on meile innovatsioon, nendel on see midagi kinni siiski vahe on, et see on ikkagi kvalifitseeritud allkiri, eks. Ta nüüd varsti saab selleks, ta veel ei ole. Aga no nõus, et ma ütlen, et ega see lõpuks nagu meie, ma arvan ka see koht, kus see siin vahepeal me räägime, kas me armastame Eesti riiki või armasta Eesti riiki, siis panga juhina sa peadki natuke Eesti riiki armastama, sest et ega sa osaliselt teed ka natuke ühiskondlikku tööd. Raivo? Ma tahtsin midagi lisada, mida praegu tegelikult Riho sõnades võib-olla ei jäänud nii kõlama, aga see ajalise eelise teema. Pangandussektor on täiesti osaline selles Eesti eduloos ja väga suure osalisena. Üks nii-öelda elementidest, mida mina rõhutan, kui vahetevahel mujal maailmas küsitakse, miks me oleme edukad olnud, siis üks nendest on olnud suhteliselt varajane, suhteliselt karmikäeline ja suhteliselt struktureeritud pangandus- ja finantssektori reform. Ja see andis eelis segastel ülemineku etapi aegadel, ehk siis 90-ndatel ja 2000 algus veel võib-olla. Sealt edasi see eelis hakkab ära kaduma ajas ja nüüd oleks vaja seda uut tõuget, eks ole. Ja tervikuna Eesti probleem laiemalt, mitte ainult nüüd sektoripõhiselt, vaid pigem laiemalt ongi ühiskonna ja majanduse mõttes on see, et meil enam ajalist eelist ei ole väga palju jäänud. See, mis on tulnud ajalist eelisest, nii-öelda võrdlev edu, parem tulemus, see tegelikult ajas kaob, täpselt nii, nagu Riho ütles. Ja me peame sellest aru saama. Ehk siis see, kui sa siin praegu taga ajad seda innovatsiooni teemat, siis see on väga tõsine küsimus. See on väga tõsine küsimus. Ega meil muid eeliseid ei saagi olla, kui jälle mingisugust innovatsioonilise elemendiga tekitatavad eelised. Sest kui see tähendab nii mudeli mõttes kui tehnoloogiate mõttes, mujalt neid ei tule. Ja see käib sektoripõhiselt, see käib Eesti kohta tervikuna. Meil tundub, et meil on nii hea elada juba paiguti nii-öelda mentaalselt, seda ma ei räägi praegu pangandusseisukohast, ma räägin laiemalt, eks ole. Et enam ei või kohe paremini elada peaaegu. Ja siis on terve rida inimesi, kes ei ela niimoodi ja kes on sellega rahulolematud, lõhe suureneb, mentaalne lõhe kasvab, eks ole, vastuolud kasvavad ja nii edasi. Aga tegelikult on probleem selles, et tegelikult ei ole nii hea elada, nagu võiks veel olla. Ehk siis uuesti enda motiveerimine. Ja pangandus, mis on iseenest reguleeritud, rigiidne suhteliselt, regulatsioonidega väga paika pandud ja pärast kriisi veel rohkem surutud, eks ole, prokrustrase sängi, mõneti, on eriti keeruline nii-öelda seda uut sellist vaimsust leida ja müts maha, selles mõttes ma olen 100% Erkiga nõus, et enne imet, isegi meie väiksel turul ikka tuleb, kui vähegi lastakse, siis ikka tuleb. Ja et seda peaks nagu kuidagi, nagu neid õiekesi kuidagi ikka toetama, mitte tapma. No aga ma olgem ausad, et meil siiski oleme suhteliselt õnnistatud küllalt hea kliendibaasiga ja inimestega, kes on valmis just sellist innovatsiooni vastu võtma kiiremini. Et natukene on see, et palju me ise suudame peale anda seda. Et kui ma võrdlen seda Läti-Leedu turuga, siis seal selliste kliendibaasi kasvatamist on palju rohkem kui näiteks Eestis. Jaa, aga selles mõttes on hea uudis, eks, et tõepoolest, et pankade arv on jäänud samaks, samal ajal ärimudelid on selgelt nagu haju või selgelt on tekkinud teistsuguseid ja de facto toimub konkurents päris hästi, mis tõttu innovatsioon kui selline leiab aset. Sa nimetasid regulatsiooni, see on väga huvitav, et tegelikult meil kolleeg paneb kokku iga kuu regulatiivset ülevaadet, et millised siis Euroopa üldse millised regulatsioonid pankasid mõjutavad. See nimistu on igal hetkel kahekohaline, väga selgelt kahekohane. Iga kuu? Jah, iga kuu, see nimistu on suhteliselt staatiline, lihtsalt mis siis toimub nende erinevate asjadega. Üldreeglina on tegemist regulatsiooni mingi jätkuga, MiFID 2, AML 4, PSD 2, ja nii edasi, ja head lahedad need lühendid on ka, aga lühidalt CRD4,
Aga lühidalt võib need jagada kahte kategooriasse. Esimene on pankade usalduse tõstmiseks, kapitalinormatiivid, kogu asjad. Ja teine on tarbijate, pankade usaldus, tarbijate kindluse tõstmine ja teine on deregulatsioon, tegelikult konkurentsi suurendamine. Jällegi tarbijate huvides. Et selles mõttes regulaator sunnib pankasid üle Euroopa tegelikult avama ja viima ellu asju, mis need tegelikult sunnib konkurentsi hoopis teiste tulijatega, kus kapital ja muud sisenemisbarjäärid ei ole nii kõrged. Aga nüüd vaadates Andreasele otsa vaikselt ja ma küsin siis ikkagi selle küsimuse ära, mida sa ootad. Et Andreas, mis tunne on asuda pangajuhi ametist nii-öelda kliendi juhi rolli ja laenukomitees edasi käia, aga seekord siis juba nagu mitte taotluse kaitsja, vaid taotluse esitajana ja ütleme liinile ka ei saa niimoodi. Räägi, kuidas on elu peale pangandust? Raske kliendi elu. Ütleme nii, et elu on olnud raske, et kaalust olen kõvasti alla võtnud ja tõsisemaks läinud. Aga mis öelda, elu on põnev, et kui me jätame korraks panga kõrvale, siis esimene nagu tõdemus, mis tuli, on see, et raha on päris asi. Et pangas töötades tundus, et raha on midagi virtuaalset. Ütleme, siin erinevad pangad põletasid erinevatel aastatel, nagu öeldud, 2-7 aastat kasumeid ära, palku maksti iga päev. Me siin tegime ka väiksed möödalasud siin, kui härra Hääl tegi väikseid investeeringuid, tegime isegi konservatiivse plaani, et nafta hind kukub 30% ja me oleme või sees. Kukkus 60%. Ja peale seda me peamine mure olnud, et saaks pangad ära maksta ja siis vaatame, kas saaks palgad ka ära maksta. Et raha on nagu päris asi. Täitsa võib juhtuda, et ei saagi õigel päeval palka. Üldse ei saa. Aga panka kõrvale jätta ei saa. Panka ei saa, pank on meie tuleb maa maksta. Pank tuleb ära maksta, sest nagu öeldud, muidu ei ole üldse elu, eks. Et see on nagu esimene asi, et tõesti raha on tõsiasi. Ja teine asi, ma ütlengi, mis on nagu ka olnud, siis võib-olla suur muutus ongi, et see Excelis modelleerimine, mis on pankades hästi popp ja ma olen lugenud, et riigis ka, et see ka tegelikult ei töötana. Sellega on ka ilge jama. Et mingid väiksed, siuksed, panin enne ligi üle 20 aasta kui panganduses, et mingid uued tuuled oli veel. Aga kui rääkida nagu kliendi kogemusest, siis ma arvan, et positiivne on see, et Eesti pankurid on iseenesest hästi asjalikud ja targad. Et see on nagu hästi positiivne ja suur osa, vähemalt need, kellega mina räägin, on ka pikalt sektoris. Ehk neil on seda sektori teadmist, neil on panganduse teadmist, nad aimavad üsna viisakalt, et kuidas võib minna, mida saab teha ja nagu mõistlikud, et see on kindlasti nagu positiivne. Mis on nagu võib-olla natuke nüüd jälle murekoht on see, et päris tihti öeldakse vastust, et kõik on ju tore küll, aga meil jälle see Excel, see ei luba või siis Excelis on mingi mudel, mis ütleb mingi lae hinna või lambi hinna või midagi taolist. Ja see nagu ei tee väga rõõmsaks võib-olla, et tahaks üks inimlikku vahetut suhtlemist, aga mis siis ikka? AI tuleb siis suhtleb. Jah. Kas see on sinu jaoks, meil oli siin pool päeva tagasi sattusime ka kokku, eks? Oli selline huvitav vestlus, et kui sul on pereettevõte, kes on, ma ei tea, 3., 5. generatsiooni toimetab ja et nendel on nagu, niisugustel ettevõtetel on meiesugustega suhtlemine nagu probleem, sest pereettevõtte juht, juhatuse esimees, tema tahab minna rääkida selle mehe või naisega, kes otsustab. Et kas ei ole, nagu ütleme, meie moodsa panganduse nagu üks probleem on see, et sul on nagu mõnes mõttes anonüümne masin. Sa ei tea, kes täpselt otsustab. Isegi lähed juhatuse esimehe juurde, ta ka ei otsusta. Ta niikuinii ei otsusta, see on ju teada. Ta ei otsusta igal juhul. Ja siis on krediidikomitee on. Seega, ütleme analüütik ja ma arvan, et erinevad kangelased. Suurel või suuremal ettevõttel see nagu ei ole suur probleem. Loomulikult tahaks alati, kes ei tahaks otsustajaga rääkida. Ise tulevad ju pankurid ka, ei tule minu juurde mõnikord, vaid tulevad ju omaniku juurde. Tahaks omanikuga rääkida, et see äkki otsustab. Et täpselt sama mure on nagu teiselt poolt. Aga jällegi, et ma arvan, et sellisele suurele ettevõttele see, et on bürokraatia ja masinavärk ja on kollektiivne otsus, see ei ole mingi uudiseks. Ma arvan, probleem nagu
on nagu väiksemal kliendil, kellega räägibki masin või siis räägib üks inimene nii-öelda 1000 kliendiga, eks ju, ja tema tõesti, ma arvan, ei saa vahetevahel aru, et noh, see sama ankeedi näide, et mis ta nüüd, kuhu kasti ta valesti täitsis, et ma täidan uuesti, äkki siis saab, eks. Et tal on nagu suur segadus. Aga ma saan nagu sektoris ka aru, et kulusid tuleb all hoida, see on see tõde, eks siis teistpidi tuleb nagu kliente harida. Ja klientide harimine võib-olla on täna natukene jäänud tahapala. Sa olid Pangaliidu juht küll võib-olla mitte lühemat aega, aga siiski suhteliselt värvikal ajal, et kui oli juttu päris palju sularahast, kättesaadavusest ja nii edasi ja pangakontorite sulgemisest. Minu arust sa olid siis, kui see kuumem niimoodi oli see teema. Kas sinu arvates, ja nüüd, kuna sa ei ole pankur, see on hea küsida, kas sinu arvates täna pangad käituvad vastutustundlikult? Ma arvan, et selles osas kindlasti käituvad. Selles osas ma nagu mingit probleemi ei näe, et ma olen ise nüüd oma elus käinud abjapalujal tanklas tööl. Ma täitsa saan aru, et seal ei ole kedagi nõustada. Ja ütleme, täitsa mõistan. Suure Jaanis olen ka tööl käinud, sama tõdemus. Et ei, selles osas kindlasti nagu ühtegi etteheidet olla ei saa. Ma arvan, pangad on selles osas nagu vastutustundlikumad ja pikema meelega kui riigisektor, eriti kui me vaatame, mis täna nii-öelda riigisektoris ühendamiste, liitumiste ja ma ei tea, postkontori sulgemiste ja millegi iganes nagu toimub. Et selles osas kindlasti on kõik tipp-topp. Ja muidu tulles nagu spordialaliidust tahaks öelda, et võib-olla sporti toetavad vähe, aga riik võttis nüüd otsuse vastu, et üldse ei tohi toetada ettevõtted, et ma arvan, et pangad on väga tublid siin, et siin kindlasti on hästi. Kõlab nagu Andres oleks kinni makstud või? Ei igal juhul tuleb hästi läbi saada, eks ju, see on ka nagu selge. Aga ma tuleks tegelikult selle küsimuse juurde tagasi ja nüüd juba nagu kõigi juurde, mis ma ennem Raivo käest küsisin, aga natuke teistmoodi, et mis peaks täna tegema teistmoodi, natukene võib-olla halvasti küsitud, et küsiks kõigi käest ühe sama küsimuse, et millele sinu arvates peaks Eesti pangad täna rõhku panema või mis on, ütleme, sul on mingi piiratud ressurss, aegressurss, laud on piiratud pindalaga, et mis on nagu sinu arvates võib-olla 1, 2, 3 või paremal juhul isegi üks asi, millele kas või ütleme näiteks pangaliit või siis pangad individuaalselt peaks nagu rohkem rõhku panema võrreldes sellega, mida täna nagu tehakse. Sa ei taha minust alustada, ma ei anna sobivat vastust. Või siis ma võin öelda, et see on nagu, see ei saa nagu, see sõltub ju kust vaadata, et ma kliendina igal juhul ütlen, teile ei meeldi odavat laenu anda, ma tahaks odavat laenu saada. Ja nagu öeldi, et loll on see, kes laenu ei võta, et palju tahaks ka võtta ja siis, kui õnnestub, võib-olla tahaks tagasi maksta, eks. Et niisugused lihtsad soovid. Aga kui nagu tõsine olla, siis ma arvan, et sellist selgust ja pikemat strateegiat tahaks aru saada, et võib-olla siin ongi Seeb on näiteks hea näide, kes on pikalt niisugune huvitav pank, kuhu ei saa kliendiks minna, sest nad ei võta lihtsalt sind, eks. Aga kui oled saanud, siis on tore. Et tahaks niisugust selgust või pikemaajalist teadasaamist saada, et kui me nüüd lähme, et siis me sõltumata Excelist tuleme siis sellest headest ja halbadest aegadest nagu välja ka. Eks see vana vihmavarju nali, et tahaks seda vihmavarju, mis ikka vihmaga lahti läheb, mitte kinni ei tõmmata. Et seda võib-olla ootaks kõige rohkem. Me oleme alati klientidele avatud. Aga kui küsida, milles see panustada võib, siis ma arvan, et ega pankadena me hea meelega näeksime, et see kapitaliturg areneks siin Baltikumis. See on ikka, meid kirjutakse siin, meie pensionifonde kirjutakse siin, et pole kuhugi investeerida, miks ei investeerita, ettevõtted tahaksid nagu oma laenuinstrumentide sellist mitmekesistamist, meie tahame ka seda. Aga ütleme, et see kogemus ka aastast 2008-2009 on praegusel hetkel olnud liiga valus, kus ikkagi investoritega käituti väga-väga halvasti ja pangad pidid suhteliselt palju seal võtma selliseid, nagu katma seda ja seda nagu halba käitumist. Aga meie huvi on see, et investeerimisturg nagu avaneks ja kogu see võlakirjaturg avaneks. Ma arvan, et siin meie soovime ja panustame hoogsalt, et ka ettevõtetel oleks alternatiive panga finantseeringule. Ma tegelikult haaraks sõnasabast kinni ja kommenteeriks selles mõttes ise ka, et
kui on jäänud mulje, et Eesti majandus on väga palju pangalaenu keskne ja pangad on just nagu kapitaliturgude arendamise vastu, põhjusel, et nad kaotavad oma leiva, siis kindlasti on mõni erand, aga põhimõtteliselt see ei ole nii ja see ei saa nii olla, sest mis saaks olla pankadel ilusam, kui ettevõtted lähevad börsile ja tõstavad sealt oma kapital. Me saaks ju selle uuesti üles võimendada. Nii et tegelikult huvi, et kapitaliturud arenevad, on selgelt pankade poolne ja mingit pidi ma olen kuulnud ka meie majas ühte väga suurt riskijuhti arutlemas umbes niimoodi, et ettevõte, kes ei ole nagu listitud, et tema sisemine krediidireiting peakski olema tips madalam, sest kui on kriisiolukord, tal ei ole hajutatud raha kaasamise võimalus. Et tema nagu peakski nagu maksma põhimõtteliselt preemiumi selle eest, et tal ei ole hajutatud raha kasutamise võimalus. Et selline mõttekäik ma ükspäev kuulsin. Väga huvitav. Nii et ma selles mõttes väga, väga sekundeeriks, et kapitaliturgude arendus ja miks mitte ka siin edasi, et ühisrahastus. Et mingid elemendid sealt asümmeetrilise krediidiriski võtmine kindlasti on mingitele investoritele väga valus ja ma arvan, et seda võib-olla peaks olema väga hoolikas, enne kui sinna lähed, aga ühisrahastus ikkagi mingit moel toob tehnoloogiliselt kokku nõudluse ja pakkumise ja tõsi, ma möönan, et ma päris täpselt ei saa aru, kuidas see turvamehhanism seal investoritel on ja kuidas see regulatsioonidega kooskõlas on, kuid põhimõtteliselt, ideoloogiliselt see peaks olema nagu mingi järgmine samm, kuhu areneda. Aga nüüd ma võtsin eetri ära. Ma proovin ka siis enne, kui Erki lööb ankru sisse, et üks oli see kapitalituru teema nagunii, aga üks asi on veel, mida ma ütleks, on valmistumine siiski konkurentsiks, paratamatult. See ettekujutus, et on võimalik ka rahvuslike, regulatiivsete ja turgu kaitsvate meetmetega vältida osa turu libisemist kuhugi mujale teiste tegijate kätte, paindlikumate ja muude vormide alusel toimivate kätte, see on suhteliselt illusioon, vaatamata selle, et Finantsinspektsioon võib teisest arvata. Pankadest ma ei räägigi. See nagunii on elu paratamatus, aga sellega koos käib teine palve veel, jäigastumise vältimine. Jäigastumine ei pruugi olla turu kaitsva loogika järgi, jäigastumine võib olla lihtsalt süsteemi loogika järgi, nii nagu Erki ütles, pangad on suured organisatsioonid, pangad on väga hierarhilised, pangad on karjäärimudelile ja suhteliselt lühiajaliste etappide kaupa arendatavate karjäärihüpete peale üles ehitatud, mis siis inimmotivatsiooni poole pealt tekitavad täiesti teistsuguse suhtumise, natukene sarnase riigi bürokraatiale ja see tähendab seda, et süsteem ise muutub rigiidseks olemuslikult. See ei ole hea ega halb, see ei ole selles ainult kinni, et kui on kõvad mehed seal eesotsas siin istuvad teie ees, et küll nad siis kõik asjad hoiavad ära. Ei hoia. Ja võt see on nüüd üks kole koht ja koos otsustusprotsesside liikumisega kaugemale kliendist on tekkinud olukord, kus mitte ainult väikese kliendi probleemid ei ole, vaid on ka suuremal kliendil samad probleemid juba täna aeg-ajalt. Ja see kliendi saatmine, see kliendi suhe, eks ole, pikaajaline suhe, see tundub, et praegu kogu aeg kisub ikka sinnapoole, et kui Excel ei luba, siis vaata ise, kuidas hakkama saada, kas see on põrgu tee kokkuvõttes panga poolt vaadates. Mõne aja pärast selgub, et ikkagi need kõige paremad kliendid ongi leidnud selle oma tee ja see tee ei ole enam pankadesse, ka konkurentide juurde enam mitte. Ehk siis jäigastumise vältimine ja kliendi suhte natukene nagu pikemaajaliseks venitamine ja natukene paindlikumaks muutmine on tõenäoliselt nüüd õige aeg sellest rääkida. Jah. Palju häid asju ära öeldud ja ega siis ju ongi, suur pilt on ikkagi pigem on nagu nüüd hea, et siit lihtsalt kunstlikult tulla välja niisuguse, ma ei tea, mingi suure asjaga, et kas mida kritiseerida või mida parandada, et seda selleks ei ole nagu vajadust. Aga ma natuke ehitan siis selle peale, mis juba on öeldud, et erinevate nurkade alt üle suhteliselt pika aja, ja hästi palju ka siin toas praegu istuvaid inimesi ikkagi me ju teame üksteist, kui me päriselt ei tunne, siis me vähemalt teame, et me oleme olnud siin nagu pikka aega ja
siis omavaheline koostöö on olnud jah, etappe, täpselt vaata maailma ja niisugused nagu perioodid, et kust oli võib-olla ka need teemad nagu sobisid, oli hea, aga hästi palju on olnud ka ikkagi niisugust nagu üksteise otsa põrnitsemist ja küllap ta ikkagi on nii, et ma mäletan, kui ma tulin LHV-sse, nüüd on sellest 3,5 aastat tagasi ja Erki Kilu rääkis seda, et kus ta saab kõige hullema peavalu sellest pangaliidu koosolekust, et niisugust kammaiaad ikkagi kuskil mujal nagu ei saa niimoodi, et kes iganes seal 3,5 aastat tagasi istusid, see on muidugi tema subjektiivne arvamus, aga ma meelepärast kahtlustan, et küllap seal oli ka hunnik nagu tõtt sees. Vahepeal on asi natukene edasi liikunud ja kui me vaatame nüüd ühte episoodi, mis kestis loetud kuud, mida sa, Robbie, ise vedasid, oli siis, äkki meil tekkis ühine vaenlane, eks ole, ühine oht tegelikult. Ja ka selle käimaminek, selle koostöö käimaminek oli alguses oli üsna takune, eks ole, me seal natukene paukusime üksteise peale ja solvusime, aga siis ikkagi, kuna oht oli nii suur, siis oli ikkagi vaja edasi liikuda ja see oli super hea nagu näide, aga ta ei peaks olema mitte ainult, eks ole, ainult ohu korral niimoodi, et muidu me põrnitseme üksteist ja täpselt oleme nagu Raivo ütles, et oleme niisugused kaitsval positsioonil, et tegelikult koos on asju ära teha küll, et kui ma ei taha olla populistlik kuidagi, aga et riik tegi hiljati, eks ole, oma selle bürokraatia vähendamise niisuguse harjutuse ja siis tegelikult ka pangaliit, ma tean, et ühteteist nagu vaatas niimoodi, aga mulle tundus ka, et see oli niisugune nagu pealt nagu kraapimine, et meil on ikkagi hulk asju, et mida me tegelikult saaksimegi teha, et lihtsalt, see on üks juba ära kasutatud näide ka, aga et me aasta on 2017 niimoodi, et ja inimene võtab kodulaenu niimoodi, siis kui ta võtab kodulaenu, siis ta peab minema kuhugi eraldi büroosse, mis on kuskil kortermaja teisel korrusel, see istub krunniga tädi ja kes loeb talle kõva häälega selle lepingu ette ja vaatab, kas ta on kaine, niimoodi, kas ta saab sellest aru, et mida ta üldse tegemas on, kas ta teab, mis asi on nagu korteri omand, eks ole, niimoodi, võtab sellest nagu tüki raha, niimoodi, ja me kõik peame seda nagu protsessi normaalseks. Meil on nagu, ma ei tea, meil on ID-kaart, meil on nagu mobiili-ID, meil on nagu smart-ID, eks ole, me elame nagu digiajal, eks ole, niimoodi, kus pangad on ühed nagu risti-rästi, nagu ütleme ka riigisüsteemidega kõige rohkem integreeritud, mis kuradi pärast on seda notarit sinna nagu vahele vaja, eks ole, mida ta nagu seal tõestab või mida teeb, ja see on niisugune transaktsiooni kulu. Ja see on see, et me väikses Eestis oleme, tegelikult me oleme kallid ju, et võrreldes sellega, mis on nagu meie sissetulekud niimoodi, et tegelikult meie eluolu, sest me oleme juba väiksed per si, ja sellele lisaks väga palju meil on niisugust tarbetut liiva seal nagu mootoris, et mis teeb tehingukulu viib nagu, või üldse toimimise kulu viib üles. Et ma arvan, et nagu pangandus on see, et meie sektor peaks olema see, et saada üle sellest niisugusest nagu arvamusest, et see staatus, et need protektsionismi piirid aitavad staatus quo'd hoida, tegema koostööd ja võtma ette, mis on elus lollid asjad, meie elus lollid asjad, 10 kõige suuremat asja, notarid on kindlasti üks, on ju niimoodi, ja need aitama lihtsalt ära koristada sealt, et ma arvan, et me teeme sellega elu paremaks. Muidugi on keeruline, sellepärast, et antud juhul ka see notariaalne nii-öelda pool, aga mitte ainult Eestis on terve rida tsunfte, kes on ise enda jaoks seadusi kirjutanud ja juristid on selles olles eriti tugevad olnud. Nii et see just teebki meie nagu, kui me ise oleme ka tsunft, see teebki meie elu väga kalliks. Jaa, väga õige. Jah, tahaks omad tsunfti järgi, aga teised võiksid olla nagu avatud turuloogikatega. Aga probleem on selles, et see jäikus on tegelikult meile, nii nagu ma ütlesin, süsteemis, pangasüsteemis, nii samuti on ka riigis tervikuna sisse programmeeritud. Siin viibivad väärikad riigiesindajad võivad kinnitada, eks ole, et möödunud aastal parandati pool Eesti seadusi. Oi, vaata veel, kui parem. No vaat, nüüd on 2 võimalust selle hinnangu andmiseks. Kas on nüüd niimoodi tuksis, et lihtsalt kogu aeg tulebki parandada või teine variant on, et tegelikult ei olekski väga vaja parandada või jätta mõni asi hoopis ära, võib-olla hoopis seadustki ennast pole vaja sellisel kujul. Aga see kõik kuidagi oma masin töötab ja ta kogu aeg töötab edasi. Ja tegelikult see asi muutub halvemaks ja jäigemaks. Nüüd üks edulugusid Eesti pangandus on olnud.
no olgem ausad, noh, kui sai alustatud, siis nagu ma ütlesin, arv oli väga suur ja seejuures ärgem unustagem, et oli väga omanikukeskne see pangandus veel ja lisaks oli ta veel hästi cutthroat business. Ja noh, mingisugused need nii-öelda põhiline eristumine toimus eelkõige riskihinnangu tasemel, eks ole. Ja ometi suudeti leida ühist keelt ja olla ka paindlikud mõistlikul viisil. Noh, kuskil ma tunnen, et praegu on hakanud see nagu ära kaduma ja selle üks põhjuseid on, olgem ausad, ma saan aru, et mina võin nüüd patserina seda öelda, eks ole, professionaalilt seda ei tohi öelda, Tsunti siseselt, eks ole, otsustuskeskuse liikumine kaugetesse pealinnadesse on osaliselt sellele ka kaasa aidanud. Ehk siis noh, paindlikkuse üks tingimusi, mis on olnud Eesti panganduse üks edu ja mis on aidanud majandusedule kaasa, on olnud see võimalus teha neid otsuseid professionaalseid tasemel ja kõiki mängureeglid arvestades, kuid paindlikult. See on hakanud kaduma, minge, ärge mulle tulge ütlema, ma olen seda näinud. Ma istun mõnes nõukogus, ma istun mõnes nõuandvas rollis mõne firma juures ja need ei ole sugugi väiksed riigis firmad ja igal pool on sama probleem juba järelikult on midagi ühist. Raivo, ma tahan lihtsalt öelda seda, et tavaliselt me inimesed kipuvad nagu ülehindama seda delegeeritud otsustust kuhugi Stockholmi või mujale, et koha peal on väga suured otsustusõigused tegelikult olemas. Ja teine asi, ma tahan öelda, et mida kaugemal sa Eesti riigist oled, seda rohkem sa hakkad seda Eesti riigi paindlikkust natuke nagu armastama, et see on alati see, et kui oled selle sees, siis sa näed siin selliseid... Aga ma olen olnud palju paindlikumas olukorras, eks ole. Loomulikult sel hetkel ei olnud ju seadused, kui sa ju tekitasid ja tegutsesid. Ja nüüd on, et selles suhtes ma arvan, et see natuke alati kuhu perspektiivi panna, et aga loomulikult ülearuseid seaduseid pole vaja, ma olen nõus suga. Aga kui seda nüüd juttu mingit pidi kokku võtta, mis on iseloomustanud, kuhu me oleme siin nüüd võib-olla jõudnud, on see, et kapitaliturud nimetati ära ja ma ütlen, kuidas seda nagu paindlikkust või seda, et noh, mõistlik pangandus ja nii edasi, ma arvan, et võib-olla sellise õpitud abituse minetamine, et ei pea otsima abi ja siis selles mõttes vastuseid mingist raamatust või mõnest seadusest, et mõtle ise välja, sest varem või hiljem tegelikult tuleb olukord, mis ei ole kirja pandud ja siis tuleb selles olukorras toimetada ja otsustada. Ja kui viimane, et kui sa kasutasid mõtlemisvõimet, jääb aasta taha, siis on väga raske. Ja lõpetuseks võib-olla mingit pidi tahakski öelda, et kui ikkagi näitleja härra tahab võtta kodulaenu, aga madratsis on vähe, siis neid unistusi ikkagi viisil või teisel on Eesti pangad siin 25 aastat teoks aidanud teha ja ma kuidagi sooviks, et vähemasti järgmised 25 või mis iganes, kes on lennukama numbriga, järgmised 37 aastat võiks see kindlasti ka niimoodi toimida. Tänud kõigile!